Jangan pada emosi. Saya ini calon mertuanya Bang Apoy. Kan yang pegang keamanan di pasar sini Bang Apoy. Jadi, segala urusan masalah pertogean harus melewati saya. Wah, beneran. Ada apaan nih? Apaan? Ada apaan? Ada apaan? Begini, Bang, emang bener masalah pertogean? Neneng teh udah masak, udah ngundang tetangga. Tapi kenapa Bang Apoy teh nggak dateng? Aduh, Boy, jelasin deh, Boy. Emang lu pernah ngasih harapan? Kagak pernah. Jelasin gimana? Jelasin semuanya. Neng, maaf banget, maaf. Iya Bang Apoy, nggak apa-apa. Udah Neneng maafin. Lamarannya teh mau dijadwalkan ulang. Bukan tuh, Neng. Bang Apoy mau nanya. Neneng tahu Bang Apoy mau lamaran dari siapa? Dari Bapak. Alhamdulillah Bang Apoy, doa Neneng teh terkabul. Neng, Bang Apoy kemarin? Oh, ditunda. Iya nggak apa-apa Bang Apoy, Neneng mah masih sabar buat nunggu kok. Neneng Wati binti Soekarna. Sebenarnya Bang Apoy mau ngelamar. Alhamdulillah. Jangan alhamdulillah dulu. Kenapa? Bang Apoy bukan mau ngelamar Neneng. Astagfirullahaladzim, innalillahi. Ya Allah, bukan Neneng ya Bang. Neng, maaf banget. Maaf. Ya udah, Mak, Bang Apoy, Neneng teh permisi dulu. Kenapa Neneng teh jadi sedih ya? Maaf ya. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Neng, maaf Neng. Boy, udah menjadi begitu, gue juga jadi sedih lah. Sian tuh anak. Mak, kenapa jadi gini ya, Mak? Lalu emangnya dulu bagaimana ngomongnya sama dia? Dia bisa begitu. Kagak tahu. Hah, kenapa apa yang disalahin? Hah, segini doang. Nggak dijagain mau kabur orangnya. Lu mau kabur ya? Ha? Siapa yang mau kabur sih? Kagak mau ngaku. Alah, kita udah hafal nih kelakuan-kelakuan kayak lu nih. Ojo ngimpi, iso kabur dari sini, ya. Takut. Yang sabar ya, Neng. Neneng teh udah sabar, Pak, dari kemarin. Neng, Neneng jangan sedih ya. Sekarang ke pesantren aja dulu. Iya tuh, Pak. Neneng ke pesantren. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kasih ya. Bahaya Mama kakak bos, bahaya. Bahaya sekali. Aduh. Lu datang-datang ngomong bahaya. Bahaya apa? Biasa Bang Karna, Bang Karna ngapa? dia larang semua orang tidak boleh jual toge. Apa alasan yang larang? Aduh, mendingan kakak bos ke sana. Sepertinya dia yang bisa mengerti kakak bos. Yaudah, lu jaga sini nemenin ma gue. Alright. Buru, buru, buru. Gua ke Mang Karna dulu. Mang Karna, emang kenapa kita kagak boleh jualan? Iya, Mang. Padahal kan kita-kita juga punya hak, Mang, di sini, Mang. Denger dulu atuh. Jangan pada emosi. Saya ini calon mertuanya Bang Apoy. Kan yang pegang keamanan di pasar sini Bang Apoy. Jadi, segala urusan masalah pertogean harus melewati saya. Wah, beneran. Ada apaan nih? Apaan? Ada apaan? Ada apaan? Begini, Bang. Emang bener masalah pertogean diurus sama Mang Karna? Wah, kagak bener. Katanya memang begitu, Bang. Bukan begitu, bukan. Bukan. Tapi, begini. Kita kan semua tahu, toge di pasar ini aset yang paling bagus. Makanya karena aset yang bagus, seluruh hal yang berkaitan dengan toge kudu diawasin sama Mang Karna ya. Oh, gitu, Mang. Ah, gitu. Jadi bukan kagak boleh jualan toge di sini, bukan. Boleh. Cuman yang itu tadi kudu lewat Mang Karna untuk setiap urusan toge. Cakep, cakep. Makanya sekarang lu pada dagang lagi. Jangan pada ribut. Dagang lagi ya. Bye-bye lu pada. Lu pada ya. Ya, Bang. Cakep. Ya. Tuh. Bang Apoy, kemarin saya tunggu sampai maghrib di rumah. Bang Apoy nggak datang. Saya udah masak-masak, udah ngundang-ngundang tetangga. Mang Karna, saya juga tadi udah ketemu Neneng. Sebenarnya saya mau nanya ini. Silahkan, kalau mau tanya, maksudnya apa waktunya diundurkan gitu? Mang, ini tuh kayak ada salah paham, kesalahpahaman. Ya, yang namanya salah paham udah biasa. Saya sama Neneng, kalau Mang Apoy mau datang ke rumah, silahkan. Saya nunggu dengan senang hati. Saya emang mau lamaran. Tapi bukan mau ngelamar Neneng, Mang. Serius, Bang Apoy? Iya, Mang. Maafin Mang, ya. Jangan kecewa. Maaf, Mang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah pulang, Neng? Udah, Teh. Ini bukan habis dilamar. Kan harusnya bahagia. Kok kelihatan sedih? Teh, Neneng teh kelihatan sedih karena Neneng lagi sedih atuh, Teh. Iya, tapi sedihnya kenapa? Punten ini mah Teh, Neneng teh lagi males banget ngomongin itu. Neneng teh benar-benar lagi sedih banget. Neneng teh lagi males ngobrol, Teh. Ya udah kalau gitu, aku duluan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, kayaknya Apoy kudu ngomong nih sama bapaknya Wianti. Apoy khawatir kejadian kemarin ntar bapaknya Wianti nyangka Apoy kagak serius buat ngelamar anaknya. Ya emang lu kudu mastiin sama Pak Waluyo. Iya, Mak. Ah, Cil, sepatu wis tak dandani malah nglokop meneh luwe meneh iki piye jebol meneh. Ah, sama aja nih, celana saya juga udah mulai sempit nih. Kayaknya kita harus ganti. Gajian ijik suwe ra sih? Wah, kagak tahu juga tuh Bang kapan gajiannya kita nih. Aduh. Bang. Itu barang baru. Ora. Nggak perlu nunggu gajian. Gua bisa bantu. Gua bantu piye maksudmu? Wah, jangan ngarang lo. Mau dapetin kayak gimana? Beneran lu? Serius lu? Beneran. Ya wis, buktekne ya. Hah? Tenan ya. Maafin saya, Pak. Kemarin saya datang terlambat. Saya lagi ada masalah yang saya nggak bisa ceritain semua, Pak. Lalu sekarang bagaimana? Berikan saya satu kesempatan lagi. Saya benar-benar ingin membuktikan niat saya sama Wianti kalau saya serius. Kita sama-sama laki-laki, Napoy. Bapak bisa mengerti permasalahan yang ada. Tapi apa iyo? Wianti masih bisa percaya sama kamu, Napoy. Pak, tolong, tolongin saya, Pak. Bantu saya, Pak. Tolong, Pak. Begini saja. Kalau Bapak yang datang.